Jangmi achiklo niphai 28 arni KSA Jaipong aro pen patirpisi Raki amar pen kachepajokji aphan cheroktok amei kedeng. Armu kachejeng pen rat aphan kepachini asai keklem pon. Labangso amei anerlo tili apor porphai 2 malom pen Jaipong Adarsha High School along pen chengponsi Jaipong ahavar ajo armu chejeng pedopon. Bangso armu chejengpon athepi ke-enpon lake jasemet non apor ovi kimi atum ke-ongdung atum ke raki mate drugs hormu kerem aphai nangbatbomsi penang atum ke okpran anparta kecharli ahin anatthu sitame katikuk dokoksi nangmanlo. Lapuson akatikuk kepavedetji mate rong rup anparta kadokave sitame lapuson raki hormu kerimredetji aphan pusi rong rup arlo anparta Jaipong hithi ajo sitame raki hormu kerim ingtonnon. Say no to drugs, KSA long live pu ase kethe pen kehang terang tame padoponlo. Labangso ajaimek along KSA Jaipong aro kongchunbang Songja Ingti pen jalinponsi KSA CCGS Biswajyoti Teron, AGS Ajay Rongchehon, Rameswar Terang, Sonasing Rongpi, Mirjeng Bey anparta ongdung KSA along klembangphu bangphi lapen lo charli klimsomar atum pen chetongsi armu chejeng ingsamjin pen pechunpon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.